Ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Funa pamene popo kuti njwera ziyendere zimatani kodi tambweza pamene popo anthu mbosakuidziwa yayi chimene ndaona DJ ndapesakani DJ kuno tabweza zothokoza Mulungu kuti watulutsa mukapolo umene nawo tikumvana kodi pakana pana Mulungu anthu fe MCB bwezi kulamula bedziko lino tikumvana. Ineyo palibe chimene ngampange oposaposa kutsokoza Mulungu kuti ambuye zikomo. Nyimbo iyi palipena paka pali njira zendezi maocha. Mudzipemphera nthakusalima. Tapitiliza. DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Ulemu upite kwa Regional Governor David Kambalame, mulandire ulemu wanu. Ulemu upite kwa Aford President Frank Mwenefumbo. NDP, sorry, mukhululuke NDP President. Aford ndachihana mukhululuke. Nangasi chimwe manifesta wina boma, right? Ulemu upite kwa Saonda. Ulemu upite kwa Maina Chuma. Chatinka, ulemu wanu. Deputy Regional Governor Kapute, ulemu wanu. Brenda, ulemu wanu. Asaonda, ulemu wanu. Akristi Mabanda, ulemu wanu. Ulemu upitenso kwa mafumu athu nonse mwabwera pano. Ndine munthu wosangalala kwambiri. Mafumu bati ndikuona bwinobwino kodi apa 17 momwemo bati A17 mafumu mlandelo mwanu bati A mlandelo mwanu. Tiliso ndi mafumu pano 112. Wow. Mlandelo mwanu mafumu meneko mlandelo mwanu tikuti zomo kwambiri matilemekeza. Msonkhano uno siwandale ayi, koma tabwera kudzathokoza anthu akusalima. Tinabwera kuno sanje dali apo mpanda sanamange ayi nthawi ya Ramadani kudzapempha kuti vutire Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP. Koma anthu akusalima mwavutirali chipani cha DPP ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndikuti anthu akusalima zikomo kwambiri. Ndipo Professor ananenetsa kuti tisalephere lero koma tibwere kuti tidzakuthokozeni chifukwa iwowo ndi munthu wothokoza kwambiri. Ndithokozenso kwambiri Gogo Kalunga. Mumayankhula pano Ndikudabwa kuti anthu akungodzuma. Mukudzuma chani kuti anthu inu? Gogo bwerani pafupi pano. DPP oye! M'Baibulo munali mzimayi amene anagwidwa ndi chigololo ndipo anthu onse anamtenga kupita naye pamaso pa mfumu Ambuye Yesu kuti Ambuye malamulo akunena kuti amene wachimwa timugende miyala, ndipo anthu onse ananyamula miyala m'manja. Takwezani manja mwamba nonsenu. Miyala ndi imeneyo eti? Ndi Ambuye Yesu adafunsa kunena kuti ngati alipo mwa inu amene sanachimwe ayambe kugenda miyala. Alipo mwa inu amene sanachimwepo? DPP oye! Gogo mwakhululukira simakhululukire? Mwakhululukira? Gogo, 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 gogo. Mudalakwitsa kwa anthu anakusalima awa. Anthu amene wagogo mudapotoza. Apepeseni anthu amene wagogo. DPP oye! Imvani mawu awo. Monga ndinanena, ndinaphunziranso ku DPP kwabweku kuti munthu azigwira ndi chipani cholamula. Ngati mmandiona ku Congress chifukwa choti chinali chipani cholamula, lero wabwera Profesa Arthur Peter Mutharika ndi agangatawa, ndiye kuti tili pamodzi ndi pambuyo pa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndinu nomwe anangani. DPP oye! Takhulukira gogweti pana gogowa agression ndiyani kodi DPP eti? Gogo ife tithokoze kwambiri, zikomo kwambiri. Nkane pansi. DPP oye! Ife achipani cha DPP sitimakhala mangawa iyayi, ndife anthu amene timakhululuka. Profesa anatiuza tizikhala achikondi, moti pano sokhana bwera pano ndikudzathokoza anthu amene ananivotera a DPP eti. Profesa Arthur Peter Mutharika amaledza kuuzeni anthu akusalima kunena kuti adalonjeza manifesto athu kuti masukulu adzakhala ulere. Ndiye aprofesa uthenga amene ndituma ndodzakuuzeni kuti asalima kunena kuti kuyambira pa 1 January masukulu aja akhala ulere. DPP oye! Komanso Profesa Arthur Peter Mutharika adanena kunena kuti njala Malawi munomo itha, komanso anazindikira kuti Malawi kuno kuli njala yambiri. A president ataona chimenecho anaona nkofunika kwambiri kuti agule chimanga ku Zambia. Agula kale chimanga pakali pano 200,000 metric tons kuti anthu chimanga chimenecho mupulumukire ku njala. DPP oye! Chimanga chimenecho a president palibe amene anyamuka apita ku Zambia. Ine monga ngati nduna kapena nduna zathu zinzathu kuona kama allowance aboma kuti tikabe ndalama amenewo. Komanso a president sanafune kugula chimanga ku butchala iyayi, koma a president anangotenga foni mayunitsa 1000 kuimbira Hakainde Hichilema ku Zambia uko, mayunitsa 1000 etu ndikufuna chimanga kumeneko, chimanga nkupezeka. Deal kuchitika within 30 minutes, within 5 minutes zinthu nkutheka. Zimenezo nawo mmene manja president inu. DPP oye! Anthu fe mana azimayi malize kaya. Kusintha kumene makufuna Malawi kwanani kodi? Kosononga chuma cha Malawi yayi, chuma cha dziko yayi. Ndiye chimanga chagulidwa, chiyamba kufika Malawi muno posera pompano, kuti Malawi muno njala inali kodi ithe. Zomvetsa chisoni kuti anthu ena anatenga ndalama za boma mu dzina la mega farm kulima chimanga, chimanga chonse kumachisunga kuti anthu inu mudzivutika. Zona zimenezo? Tithokoze kumwamba kuti DPP yalowa mboma, MCP idatuluka, chifukwa anthu amene achakana boma mpaka lero, anthu fena kanapsa ngati kupsa osamasewera kutha tikanatha. DPP oye! Kodi Amalawi, zoona zaka 5 mosadayambira kugula fertilizer kubutchala chaka choyamba, chaka chachiwiri kufarmers, chaka chinachi East Bridge, zaka 5 osamanga kozolondola, amene amafuna dziko zabwino? Ndi chifukwa tabwera anthu akusalima kuti mudatimva kuti muvotere DPP pamodzi ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Pachifukwa chimenechi tabwera kudzapatsani salute kuti Ambuye azitsogolerani. DPP oye! Komanso a president ananditumanso kuti ndikudziwitseni kuti fertilizer pakali pano akuyesetsa kuti apewe Malawi munomu posayidwa pompano kuti anthu tigule fertilizer, chifukwa kudziwa kuti anthu a Central Region chimene timadziwa ndi kulima. Ndi a president ndife tonse pano sakugona kuonetsetsa kuti fertilizer afike mu nthawi yake, monga kunena nthawi za nyengo kuti mvula itha kugwa mofulumira chaka chino kuposa zaka zonse zapitazi. Ndiye zimenezo zili pa ndondomeko ndithu kukonzakonza kuti fertilizer abwere mu nthawi yoyenera. DPP oye! Apita Mutharika kuti mwezi watha chilumbirireni, koma sukulu zaulere alamula kale, chimanga chagulidwa chikubwera, chumaso cha dzikonso chapaso anu kodi kuyenda bwino. Limenelo ndiye boma limene ife timalifuna kuno ku Malawi. DPP oye! Anthu akusalima anadzabwera pano ali mboma ama Congress Party ndi amene chigulu nduna 9, nduna zonsezo zinambiri zinagwatu, nduna zinagwatu. DPP oye! Amatene ife kuti musamatimvere, tikumabwera pa zinjinga zathu pupumpupumpumpu ali utatenga Salima ife, koma atu DPP ino inapeza pano 62,000 votes, tikumvana? MCP 40,000. Amatona katulani kodi tikusewera, koma timati mlandithu. Ine ndifuna kupempha kunena kuti mbomamu Malawi Congress Party idaononga, idaononga, ndipo zinthu sizili bwino iyayi. Sitikudziwa kuti apresidentiwo ndi nduna zawo mbomamu amapanga chani, koma zinthu sizili bwino. DPP oye! Achakwera tinawapatsa 5 years. Pa 5 years chimene apanga ndi chani? Palibe. Ndiye pamene a Profesa Arthur Peter Mutharika akukonza dziko lino, akumanga dziko lino, tizindikire anthu akusalima komanso ife Amalawi muno Malawi kunena kuti boma lapita la Congress Party zinthu anaononga kwambiri. Taonani anthu oyipa ku State House mpaka pakasetepo kumene kuti pamene pali munthu menepo olopsa mtimako matero munthu. DPP oye! Ngati akuononga State House kupsa mtima, Kuti nzawo asakhaleko. Amene ali ndi munthu sufuru imenewo. DPP oye! Ndiye timatero kunena kuti zinthu zikhala bwino. Monga president agamula kuti sukulu zaulere ziyamba pa 1 January, komanso forex ikayamba kubwera, komanso chimanga chimene chikubwera pachi chitsikanso mtengo pompano. Tikhale anthu odekha monga ndadekhera kwa abusa aja, tinapasa zaka 5 osayankhulayankhula yani eti. Koma ndimafuna nena kuti ndipereke support yakulu kwambiri kwa Professor Arthur Peter Mutharika kuti alamule dziko lino mwamtendere monga adapatsira Chakwera. Ife zaka 5 a DPP sinapange mademo, tinapange mademo, ndiye tisachetsane mambali iyayi, tisapatsane phuma. Mwalephera kuonetsa bomali kwa zaka 5, mutisiye zinthu tikuona DPP kuti anthu akumudziwa ayambe kusangalala. DPP woye! Tikumaona na nyamali tikumalemba iyayi, line ya mafuta pesa mafuta, pesa mafuta amenewo munamangisa nokha, ndiye mudziri yayi mafuta 2 days omweyi. Anthu achamba musamale, mutisamale kwambiri. Mafuta mambisa nokha, ndiye kumalembaso kuti iyayi, mafuta ambakale kuvuta. Ayi, mafuta awa ananonga ndiwaja ndalama zonse anthu anaba. DPP woye! Maunyolo tu ayenda. Tikumvana eti? Maunyolo atani kodi? Chifukwa anthu aba mbomamu sudasiya yayi. Ine ama ndimanga ndikhalisa boza certificate, koma ndimanga ndikhalisa boza za MRA. Mmenewo amene mbomamu ndingasiye? Musamale muliko, musamale muliko. Tikumangani ndithu, tikumangani ndithu. DPP woye! Sikuti ife timanga anthu amene sanalakwe iyayi, koma timanga anthu amene atani kodi? Naye amene atsalana ndalama za Malawi amene atani kodi? Amene atsalana oba misonkho ya Malawi amene atani kodi? Kundende, kundende muchedwa ndithu. DPP woye! Paliso maija tinkhawa chidzanja, ndifuna apereke moni amakhala konkuno amene weti apereke moni pang'ono amayi pang'ono pokha yabwino tisanatseke. Pang'ono pokha moni. Ukakhala ku Rome umapanga zimene akupanga za ku Rome. DPP oye! Peter Mutharika boye! Anthu athu akulu mu ofesi ya president oye! Achidilidindi achimwene angawa nonse muli uku tonse soda achimwene anga ndindi a Frankiso apo. Ndikuthokozana anduna, maulemu akhale mmene alilimu. Ineyo mundidziwa kodi ndakali wa Congress? Iyayi, msati ayi, ndakali eti. Koma chimene ndifuna ndinene panopo ndi chakuti pepani ita nduna ndingoyalula koso pang'ono mmene ananena. Ifeyo ndi ma veterans a Malawi Congress Party. Achakwera anatipeza, anayambira ndale zawo ku Malawi Congress Party nyumba mwa ineyo. Ndimatulutsa ndalama zanga mchikoma mwanga kuwathandiza baba amenezo. Nding'alule. Koma kungotenga mpando oyambilira kuchotsa nalino 2014 tazunzika, ma veteran onse anatichotsa eno ake chipani tinali kunja. Inu muti munali kunjwera za moto, ifenso tinali konkuja. Koma chimene ndifuna kunena panopo achimwene ngawa ndimadandaulira kunaona kuti ma veterans tikuvutika. Mutiuzira president apita Mutharika ananena kuti ndauza kuti akuyankhulani nokha. Apita Mutharika anatitana ndi ma veterans ena kambani tikuti umphawi Akuluakulu enawa ndi akulu, anali akulu, koma kuyambira nthawi imene ali mboma amathandiza achitembo amene matenda awo amalera ndi Peter Mutharika. Mukatithokozere mpaka anakufika ponena kuti amapita okacheza nawo ku State House, samakuyika mma newspaper ayi. Kuli a regional chairman Abaza Kaunda, tinawuza adwala matenda onse analera ndi Peter Mutharika ali mboma. Maliro awo bokosi anagula ndi Peter Mutharika. So ma veterans onse mukatinenera nduna kunena kuti akuthokoza kuti mwabwera chifukwa chokuti wathu sanatilere, wathuyo ndi amene amatizunza kuti chankholokolo tikamudzudzula, komano ukoko kwanebako kumene amati ayi tikuthandizani. Olo nthawi imene analiwo kunja ku opposition timalirabe ku Page House adwala kuno chifukwa choti ambiri ma veterans anali akuluakulu. Peter Mutharika mukamuthokoza. Professor ndi munthu wachikondi, professor ndi munthu amene olera anthu. Pano nthawi imene akulamula inu a Congress musiyeni alamule, ndale tipanga 2028. Timusapote Peter Mutharika. Eti ma veteran onse mukatinenere kwa president kunena kuti amusapota. Anthu ambiri kumala Congress Party mafoni ndimalandira, ngati mmayankhula nawo a Peter Mutharika kauzeni kuti ifeyo takondwa tabwera chifukwa mchewa mchewayo amadalira ule ulimi ndi anachinyizika koopsa. Chipani cha Congress Party sicholakwa, koma atsogoleri ake tinene pano ifeyo kuchipaniko timazunzika ngati mmene mmazunzikira ine. Haleluya! Patsogolo mene Yesu we oyera omusazina nthano tikonjesa tizazindikira bwino patsogolo. Ndisakulande ndisakana. DPP oye! Akuti tizazindikire bwino panyani. Kodi nanenso ntabwera apa ndidayika Baibulo mwamba eti, ndipo ndakufunsani kuti Baibulo limanama? Makumbukira ndawerenga vesi yanji? Ekesodo, ndawerenga Ekesodo 14:13, vesi yani 14. Ndinampempha Mulungu, ndimapemphera kuti Ambuye atilemekeze, ndipo mawu akulu adati Aisraeli awoloka powuma, ndipo ndikanena kuti DPP iwoloka potani? Kodi tawoloka powuma, sinoka powuma? Ndipo mawu anena kuti Farao alondola Aisraeli 13. Ndipo Mose ananena ndi anthu, "Musaope, chilimikani ndipo penyani chipulumutso cha Yehova chimene ndidzakuchitani lero, pakuti Aigupto mukuona lerowa simudzaonanso. Yehova adzakumenyani nkhondo ndipo inu mudzakhala chete." DPP oye! DPP oye! Timawerenga mawu a Mulungu pozindikira onena kuti pa ife tokha sitikanakwanitsa kuti tigonjetse Malawi Congress Party. Zinthu zitu zatengera Mulungu, si nzeru zathu, si kumphamvu, si nkhondo, sagangata kudziwa. Sagangata ndalama, sakambalame, sindani, koma satengera kumwamba. DPP woye! Chinthu choopsa chimene anthu simumachiona, chimene takhala pansi ndinapanga observe chinthu choopsa, kunena kuti anthu tinkati Chakwera ndi mbusa, koma atalowa pa mpando paja, olo tsiku limodzi kutenga Baibulo nkoyera masonkhano kupemphera. Kodi mmati nkhondoyo apambana bwa opanda Mulungu? Ndiye ife daona kuti oo apita ku midima pansi pa nyanja, ifeyo tigwise ntchito Mulungu. Sindapambane kodi? Mawu a Mulungu anena kuti aliyense amene amakhulupirira dzina la Yehova nayitanira pa dzina lake sadzachititsidwa manyazi. Kodi Mulungu ifanisa manyazi? Tinampempha Mulungu kuti atilemekeze. Mulungu sandilemekeze? Ndiye ndifuna kukuwuzeni lero telincha 26 October leti DPP idzikosithana ma president mboma sidzatulukanso. Manimva eti? Ndati Chakwera sadzapeza mavoti otsa 2 million. Anapeza? Peter Mutharika adzapeza mavoti oyambira 3 million pita kusanapeze? MCP samale. Kuteloko imene chayitha. DPP oye! Iyayi, iyayi, iyayi. Akusewera, akusewera. Akuda? Akusewera. Imene ija idali kodi? Itha. Malawi munomo kulibe Malawi Congress Party, imene ija itha. Tikumvana kodi? Imene ija ndi Satana Party. Tikumvana? Satana idali kodi? Chipani chosafuna kukulapa iyayi. Ndima amenewa ineyo ndimafuna kuti ndikusiyeni, tikuthokozeni. Ife ndabwera kuno kudzakuthokozani anthu akusalima kamba kovotera Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP, komanso kudziwitsani mapulogalamu amene adakonza Professor Arthur Mutharika amene ali manifesto mwathu ayamba kutheka, monga school fees kuchotsa, zikuyamba school zaulere pawani pano, komanso kudziwitsani kuti chimanga a president agula kufuna kuthana ndi njala imene ili muno Malawi. DPP oye! Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.